sale de las manos. ¿Qué es esta mierda? Así jamás podrá conmigo. Le lanzaré mi boomerang mágico. Me he pasado, perdona. ¿Boomerang dices? El concepto no está claro. No vuelve, es lo que... ¿Cuál vuelve por el otro lado? Lo tira fuerte, ¿eh? A ver, ¿es para que viene por allí? No es. Allá donde aquella nube. ¿Ves qué pinta? ¿Ves aquel avión grande? Sí. Aquel avión. Sí. Aquel avión. Supersónicos. Un boomerang a la mierda, que hemos perdido. Venga, ya está. Durante este mundo, yo ahora veo que tengo poderes. No quiero pelear contigo. ¿Por qué vamos a pelear? Tú no me has hecho nada, Duende Verde. ¿Por qué? Démonos las manos. Es mi rayo láser atorcador. Te estoy dando una descarga eléctrica que parece ser que no lo entendía nadie, igual que yo. ¡Ah! ¡Estoy electrificado! ¡Ah! ¡Dios mío, he hecho chispas por mi cuerpo! ¡Oh! ¡Uf! ¡Mira! ¡Mira! Que hay que fijarse bien. ¡Mira! He hecho un poco de chispa. ¡Mira! Al abrir el coche he hecho chispa. Al abrir el coche. Porque no tengo la cosa esa que... Tengo poder. ¿Qué has hecho conmigo? Me has electrocutado. Sí. Y ahora, mientras estabas electrocutado ahí, peleando con el coche, le he prendido fuego a tu casa. ¡Oh! Mira cómo está prendiendo fuego toda tu casa. ¡No te lo creo! Es un fuego que he inventado yo que no es un ruido. Se está quemando por inducción. ¡Tía May! Si estás ahí arriba, grita. No está, menos mal. Ahí arriba no. ¡Tía May! ¡Donde quiera que estés! ¡Peter! ¡Peter! ¡Al fin, tía May! ¡Sálvame! ¡Te rogaré las redes para traerte! ¡No, eso no funciona! ¡Corre, Peter! ¡Echaré un cubo de agua! ¡Justamente la subiré del pozo! ¡Ahora! ¡Mierda! ¡El pozo está seco! ¡Tía May! ¡Ponme algo! ¡Que me tiro! ¡Que me voy a tirar! ¡Ponme algo para que caiga blandito! ¡Claro! ¡Arrancaré el agua de la piscina! ¡Soy tan fuerte que puedo arrancar la piscina! No se me ocurrió cuando lo del pozo. Claro, era mejor ir a un pozo. ¡Qué fuerte eres, Peter! Sí. Y ahora me tiro. Tampoco había tanta agua, ¿eh? Lo mismo. Menos mal que he caído de pie, Peter. ¡Oh, tía May! Siento haberte puesto en tantos problemas. Joder, qué fuerte estás. Menos mal que has cenado, ¿eh? Mira, tengo superpoderes, tía May. No sé por qué es. Tu tío ha muerto. ¿Este gato? ¿Está dentro de la casa? ¡Oh, no! Sí, ha muerto. Sí, soy calva. Lo siento. Tía May, ¿cuántos disgustos en una misma noche? Lo siento,